بکەن. من زەینەب لەگەڵ بەنی ئەمڕۆ وانەیەکی نوێمان بۆ ئامادە کردوون. وانەی پێشوو باسی ئەوانەمان کرد کە ئاژەڵەکان پێویستیان بە چییە تاکو بژین. Animals need food, water, air and a place to live. ئاژەڵەکان پێویستیان بە خۆراک و ئاو و هەوا و جێگەی ژیان هەیە. لە وانەی ئەمڕۆماندا لەگەڵ بەنی باسی جۆرە جیاوازەکانی ئاژەڵان ئەکەین. کە ئاژەڵەکان جۆر و ناوی جیاوازیان هەیە. The different kinds of animals include mammals, birds, reptile, amphibian, fish, insect. Animals are different from each other. Animals include mammal, bird, reptile, amphibian, fish, insect. Repeat after me. Mammal, mammal, bird, bird, reptile, reptile, amphibian, amphibian, fish, fish, insect, insect. Good job! ئەمە جۆرە جیاوازەکانی ئاژەڵەکان بوو. ئێستا یەکە یەکە باسیان ئەکەین و نموونەش لەسەر هەر یەکێکیان ئەڵێین. Mammals کە بە کوردی پێیان ئەوترێت شیردەرەکان، ئەو ئاژەڵانەن کە شیر بە بێچووەکانیان ئەیەن. Mammals feed milk to their young. Mammal feeds milk to its young. Repeat after me. Mammals feed milk to its young. Mammal feeds milk to its young. Well done! هەروەها لەشیان بە قژ یان بە فەرو داپۆشراوە. Mammals have hair on their bodies. Examples like deer, ئاسک، fox, ڕێوی، squirrel, سمۆرە، دەگەڵ چەندەها جۆری تری mammals. Mammal has hair on its body. Repeat after me. Mammal has hair on its body. Mammal has hair on its body. Good job! Birds واتە باڵندە، دوو باڵ و دوو قاچیان هەیە. They have two wings and two legs. Bird have two wings and two legs. Repeat after me. Bird has two wings and two legs. Bird has two wings and two legs. Good job! لەشیان بە پەڕ داپۆشراوە. They have feathers on their body, like parrot, eagle, goose, ostrich. Bird has feathers on its body. Repeat after me. Bird has feathers on its body. Bird has feathers on its body. Good job! جۆرێکی تری ئاژەڵەکان کە بە کوردی پێی ئەڵێن خشۆکەکان، reptiles. پێستیان زبر و وشک و ڕەقە. An animal with rough, dry and hard skin. نمونە بۆ ئەمە وەکو تیمساح، crocodile. لەگەڵ ئەم جۆرە کیسەڵە گەورانە، giant tortoise. Reptile is an animal with rough, dry and hard skin. Repeat after me. Reptile is an animal with rough, dry and hard skin. Reptile is an animal With rough, dry and hard skin. Good job! جۆرێکی تری ئاژەڵەکان ئێمە پێی ئەڵێن وشکاوەکیەکان، Amphibian، وشکاوەکیەکان بە پێچەوانەی خشۆکەکان پێستیان نەرم و شێدارە. Amphibians are animals with smooth and wet skin like a frog. Amphibian is an animal with smooth and wet skin. Repeat after me. Amphibian is an animal with smooth and wet skin. Amphibian is an animal with smooth and wet skin. Good job! نموونەی ئاژەڵێکی تر کە تەنها و تەنها لەناو ئاوا ئەیدۆزیتەوە ماسییە. Fish. Fish live in water. Fish live in water. Repeat after me. Fish live in water. Fish live in water. Good job! باسمان کرد کە شیردەرەکان لەشیان بە قژ داپۆشراوە، باڵندەکانیش لەشیان بە پەڕ داپۆشراوە، ماسییەکان لەشیان بە پوولەکە داپۆشراوە، بە ئینگلیزی بە پوولەکە ئەڵێین Scale. Fish have scale on their body. Fish has scales on its body. Repeat after me. Fish has scales on its body. Fish has scales on its body. Well done! جۆرێکی کەیان پێیان وترێت Insect واتە مێروەکان. مێروەکان بەوە ئەناسیتەوە کە شەش قاچیان هەیە. They have six legs. نمونەی مێروەکان وەکو. Ladybug خاڵخاڵۆکە. Butterfly پەپولە. Insect has six legs. Repeat after me. Insects has six legs. Insect has six legs. Well done! وانەی ئەمڕۆمان لێرەیا کۆتاییە، چاوەڕێمان بە لە وانەی داهاتوو زانیاری زیاتر فێربین. ڕۆژێکی خۆش.